Abashuubuzi omu disiturikiti ya Kisoro ababaire nibakorera omu mwanya gwa Gatimba Market nibagira ngu ogu gutwire guri omwanya gwabo beitu eky'obusaasi aba munisiparite baababingamu barikubagyema kubatwara omu bundi butare nabwo obwijwiremu abashuubuzi. Tugere igihe cyo gutsinzara amazima iyi gavumenti yo ni gavumenti ki nimuntu yitanga tugirira imbabazi kuko gavumenti ariyo yanga n'okugira tujehe abaana bacu bava mu mashuri tunanirwe kurya babure n'icyo kurya tubaziike ari bazima. Uri kumva aho tugiye bari kutwirukana aho twasha bakatwirukana bashaka kugira ngo dukore iki twagiye twa turi mu gatimba batwirukanyemo umugiraneza yavuze ngo muri aha ngaha bashakira kubasha nawe ashaka kudukura bashaka kugira ngo twaba tuje gavumenti yo ni abantu badufate nk'abantu utwereke umwanya wo gushyiramo twe turacuruza. Ramadhan Ndikwiyeze, otwire ari chairman w'entebe ya kashatu ahabwa Central Division omuri Kisoro Municipality, naagira ngu abashuubuzi bababingire omuri Gatimba Market ngu baze kushuuburira omu Old Market na New Market baayanga nikwo kubaheereza omwanya gumwe omu itaka rye ngu babe nimwo baashuuburiza kwonka baabangira. Abantu bababwiye ngu baje omu gatare ariko akatare ku bafite karuzuye. Babajana Rusiiza Market haruzuye, babajana New Market haruzuye, babajana Rusiiza Market haruzuye. Abantu babura aho gucururiza. So nyowe nababwiye mu mwanya ogira ngu baje kutomana n'abantu nibaza hano gavumenti bashakire kugira guti. Herbert Nsabimana okuriire ekikwekweto eky'okuta omu nkora Trade Order ahabwire abashuubuzi ngu bagyendere aha mateeka agarikuteebwaho. Ndikubasaba mwumvikane tugire aku gatare ko hepfo turebe akaruzuye ako haruguru turebe akaruzuye ako akaruzuye tugaruke hamwe. Aba babandize baayanga kuruga omuri Gatimba Market barikwenda ngu ab'obushoboorozi babanze babate omu mwanya oguboneire okushuuburiramu. Omu kuhajaana oku, omuhwezi wa rdc wa Kisoro, Dan Ndikumwami yaabitaahamu kandi yaacureeza embeera nikwo kwikiriza bakabatwara omu ndiijo myanya ey'okushuuburiramu. Ebyo byose ndikubyumva. Dufite aba municipality hano ariko arikuvuga ngu iriya ngu hariyo emidaara zingahe mikeeya zamara abantu 30 so kuko kivuze icyo tugiye gukora twese murikumva ndahari tugiye gutambura kugira tumenye ukuri murikumva tugende mu butare bwose turebe aho bagiye kudushyira nidushaka mutashobora kugeramo dushaka aho mwaba mukoze iki muri sibyo. Ndikumwami abwineho ab'obushoboorozi bwa munisiparite baikirizana ngu babatware omu katare ka Old na New Market. Aba municipality tubahe chance because municipality ifite technical team tubahe chance abaribo bakora iki baduha eky'okukora murikukireeba so bavuze ngu bagiye kureeba obutare bwose bareebe oku ba organizinga abantu neza babakure beyandikishe babahe space ah'okukorera. Ndikumwami abarabwire ngu oragarukye omuri Gatimba Market naija kukwatwa atwarwe omu b'obushoboorozi. Gashakwa Keita Tuzarirwe.